Nah, inilah adik-adik proses pengerukan dan pemuatan bahan setelah dikeruk ya. Kita lihat sama-sama. Nah, diratakan dulu, habis diratakan baru dikeruk. Set. Dikeruk. Ya, dikeruk. Lalu dimuatkan deh. Nah, set, dimasukkan ke sini, ke dump truck sini. Bagus sekali ya. Nih emangnya nih yang lagi namanya Bapak Operator. Bapak Operator sedang bekerja. Wah, takut nih sama-samanya nih. Nah, mulai mengeruk. Ya, keruk ya. Di situ mau dimasukkan. Dikerukan lagi, dikeruk dulu, iya, dikeruk, dimasukkan lagi. Ini pada proses pengerukan, keruk dulu, baru dimasukkan. Ya, nih abang operatornya. Ini yang mengoperasikan alat ini disebut operator. Ya, ini operator bengku ya. Juga ya. Ini sedang mengerukan. Wah, banyak bebatuan di sana yang besar-besar. Nah, ini sedang dikeruk juga oleh lagi. Penuhin pak, penuhin pak, penuhin pak. Wah, ini udah mau berangkat nih. Ya, udah penuh dah. Sama tinggal. Nanti dia akan balik lagi untuk pemenuh yang berikutnya. Nah, sambil nunggu truknya lagi, simangnya mulai mengeruk-ngeruk lagi nih. Ngeruk. Bagus sekali ya. Adik-adik sampai di sini dulu ya. Kita lanjut lagi di video berikutnya. Terima kasih.